Recordiwyd. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint yma o cael dod i'th di unwaith eto ac i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym i bresennoli dy hun yn ein plith i dywallt ysbryd arno. Nerthon ni yn ein haddoliad i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 591 o amnerth i dreulio nyddiau yng nghynteddoedd ti fy nhad, byw yng nghanol y goleuni, twllwch obri dan fy nrhaid. 591 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. I ni'n croesawu'r parchedig Hywel Roberts i'n plith fydd yn pregethu y prynhawn yma ac yn ddiolchgar am bob un tro mae wedi dod i'n plith ni. Felly fe fydd e'n pregethu ar ôl i ni ddarllen y gweddio. Fe fydd na oedfa arbennig yn cael ei gynnal Hydref 17, felly fi dim cwrdd gweddi misol ar y nos Iau honno, sef y drydydd nos Iau'r mis, felly y nos Iau honno fyddwn ni'n cynnal ein gwasanaeth diolchgarwch ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu yma yn y capel. Hoedfa nesaf, pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Nawr, gydewch i ni ganu emyr i 573 wrth i ni gymryd y casglad. 573.
darlleniad o Epistol Paul at y Galatiaid, drydydd benod, Galatiaid penod 3, ac yn dechrau'n adnod 22, ac yn darllen hyd y 7fed adnod o'r 4edd benod. Felly dechrau Galatiaid 3, adnod 22. Eithir cydgeodd yr ysgrythur bob peth dan bechod fel yr hoddid yr addewyd trwy ffydd Iesu Grist i'r rhai sydd yn credu. Eithir cyn dyfod ffydd yn cadwyd dan y ddeddf wedi ein cyd-gau i'r ffydd yr hon oedd i'w datguddio. Y ddeddf gan hynny oedd ein hathro ni at Grist fel yn cyfiawnhau trwy ffydd. Eithir wedi dyfod ffydd nid ydym mwyach dan athro. Cynnes chwi oll ydych blant i ddiw trwy ffydd yng Nghrist Iesu. Cynnes cynifer ohonoch ac afedyddiwyd yng Nghrist a wisgasoch Grist. Nid oes nac iddew na groegwr, nid oes na chaeth na rhydd, nid oes na gwryw na benyw, cynnes chwi oll un ydych yng Nghrist Iesu. Ac os eiddo Crist ydych, yna had Abraham ydych, ac etifeddion yn ôl yr addewyd. A hyn yr wyf yn ei ddywedyd, dros gymaint o amser ac y mae'r etifedd yn fachgen, nid oes dim rhagor rhyngddo a gwas, ei fod yn arglwydd ar y cwbl. Eithir y mae efed an ymgeleddwyr, a llywodraethwyr hyd yr amser a osodwyd gan y tad. Felly ninnau hefyd pan oeddem fechgyn, oeddem geithion dan wyddorion y byd. Ond pan ddaeth cyflawnder yr amser, y danfonod Duw ei fab, wedi wneithir o wraig, wedi wneithir dan y ddeddf, fel y pryna'r rhai oedd dan y ddeddf, fel y derbyniam y mabwysiad, ac oherwydd eich bod yn feibion yr anfonod Duw ysbryd ei fab i'ch calonau chwi yn llefain Aba Dad. Felly nid wyt ti mwy yn was, ond yn fab, ac os mab, etifedd hefyd i ddiw trwy Grist. A bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto a Dduw am y fraint yma o cael dod gerdyfron, yn dod o flaen o'r seddfainc ac yn gwybod bod yna groeso hyd yn oed i bechaduriaid fel ni, gan ein bod yn rhai sydd wedi derbyn maddeuant pechodau a heddwch a Duw, ein bod wedi mabwysiadu i'th deulu ac i ni nawr yn blant i ti ac yr wyt ti yn dad i ni ac felly o Dduw i ni yn diolch ein bod yn gallu dod a mwynhau'r bendithion yma i gyd oherwydd heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am y newyddion da, bod yna ffordd wedi drefnu i bechaduriaid cael bod yn blant i ti. A cael bywyd tragwyddol, yn cael treulio tragwyddoldeb yn dy gwmnïaeth. Ac i ni yn gofyn o Dduw, helpa ni i edrych tuag at diwedd ein taith, i ni weld ac i sylweddoli'r hyn sydd yn wir ohonom ni sydd yng Nghrist Iesu, bod yna dragwyddoldeb yn dy gwmnïaeth di o'n blaen ni. A bod y daith wedi cychwyn nawr ar y ddaear, ein bod yn rhodio tuag at y nod hwnnw, ein bod yn rhodio tuag at y dydd, bydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg ac yn cawn dy weld wyneb yn wyneb a threulio holl dragwyddoldeb yn dy glodfori di. O Dduw, helpa ni i fyfyrio ar y ffeithiau yma, i lawenhau, i beri ein celonau, i lamu oddi mewn wrth feddwl yr hyn sydd yn wir ohonom. Ac felly o Dduw wrth i ni deithio trwy'r anial dir yma ac yn gwynebu treialon, siomedigaethau, yn gwynebu ymosodiadau yr un drwg, ac o Dduw wrth i ni gorfod delio gyda'n pechod a'r cnawd. Helpa ni ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd, gan bod ein cymorth, ein nerth, ein help yn dod ohono ti. I ni yn gofyn o Dduw am yr oedfa yma heddi a thrwy gydol y dydd yma, ac hefyd ar hyd a lled ein gwlad a gwledydd y byd, y bydde di yn ymweld â't blant. Ni'n gofyn o Dduw y bydde di yn dod yn nerth yr ysbryd glân, yn tywallt ysbryd lawr arnom, a byddwn ni'n cael profi o ddagosatrwydd tuag atom, a byddwn ni'n gwybod y fod yma yn ein plith. Ni'n gofyn i ti ateb gweddiad y bobl o Dduw o sil i sil, o ddydd i ddydd. I ni'n meddwl am ein cwrdd gweddi a'r gweddio gafodd ei dyrchafu at a ti yn pledio ath i ddod lawr ein plith, i ni gael teimlo dy bresenoldeb yn ein plith ni. Ac o Dduw, i ni yn gofyn i ti helpu ni yn ystod yr oedfa hon i chwilio am yr atebion i'r gweddiau hynny. Y byddwn ni yn deheu am cael gweld rhai yn dod o'i tywyllwch, o'i cyflwr o farwolaeth ysbrydol. Hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon yn dod ac yn camu o'r cyflwr o farwolaeth hynny
ac yn cael ei bywhau ac yn dod i oleini yr efengil. O Dduw, i ni'n gwybod fod hyn yn bosib, ond yn gofyn i ni cael gweld mwy ohono, yn cael gweld mwy o dlawd ar waith ac yn gweld mai ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Bendithio dy was wrth iddo fe bregethu dair, i ni yn gofyn am y nerth o ddifri, y bydd na eneiniad o'r ysbryd glân, y byddi di yn dod lawr i'n plith mewn fath ffordd, y bydd bob yr un ohonom a'r rhai sydd yn cerdded ac yn teithio heibio'r adeilad hon, byddant yn gwybod bod yna rhywbeth rhyfedd, rhywbeth arbennig yn digwydd. I ni yn gofyn o Dduw, mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod i gyd. Felly o Dduw, diogel yn hamser, bendithio ni nawr arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gael ni emyn rhif 227, mi wn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. 227 gen i sefyll i'w chanu.
testyn y pregaeth y prynhawn yma sydd yn yr epistol at y Galatiaid, y bedwaredd benod, ac adnod 4 at y 7 adnod. Adwar 4 hyd at adnod 7 yn y bedwaredd benod yn yr epistol at y Galatiaid. Ond pan ddaeth cyflawnder yr amser, y danfonodd Duw ei fab, wedi ei wneithur o wraig, wedi ei wneithur dan y ddeddf. Fel y prynau'r rhai oedd dan y ddeddf, fel y derbyniam y mabwysiad. Ac oherwydd eich bod yn feibion, yr anfonodd Duw ysbryd ei fab i'ch calonau chwi yn llyfaen, Abba Dad. Felly nid wyt ti mwy yn was, ond yn fab. Ac os mab, etefedd hefyd i Dduw trwy Grist. Ysgrifennodd Paul ei lythyr at y Galatiaid yn ei swydd fel apostol Iesu Grist. Roedd nifer o'i ddewon ymysg yr eglwysi, i ddewon ar wasgar trwy wahanol ardaloedd ar ymerodraeth Rhufeinig. A mae'n dechrau gyda'r geiriau cyfarwydd. Gros byddwch chwi, a heddwch oddi wrth Duw Dad, yn harglwyd Iesu Grist. A roddys ei hunan dros ein pechodau, fel yn gweredau ni oddi wrth y byd drwg presennol, yn ôl ewyllus Duw yn tad ni. Roedd Paul yn rhyfeddu, ac hefyd yn pryderu, bod rhai ohonynt yn symud mor fuan oddi wrth yr hwn a galwyd i ras Crist, fel mae'n dweud ar ddechrau'r epistol. Symud yn fuan o'r efengil i efengil arall. Unrhyw efengil arall, nid yw efengil o gwbl. A felly mae Paul yn rhybuddio. A mae'n rhybuddio bod unrhyw efengil arall yn ffug. Yn anathema fel mae'n dweud. A mae angen mawr y dyddiau hyn, mae'n amlwg, i ni gadw at yr efengil apostolaidd. Yr efengil a bregethodd Paul a'i cydweithwyr, ac yna tystiolaethu yn ôl y gwirionedd fel y mae yn harglwyd Iesu Grist. Mae yna angen mawr i ni yn yr eglwysi i wneud hyn y dyddiau hyn. Mae Cristnogaeth wedi cael dylanwad mawr ar fywyd a diwylliant yn glad. Mae'r gwirioneddau hanfodol, gwirioneddau y ffydd wedi cael effaith ar bob rhan o'n bywyd personol, yn bywyd teuluol, yn bywyd cymdeithasol. A maent wedi bod yn sylfaen un deddfau ac yn sylfaen un cyfansoddiad fel gwlad. Ac maent hefyd wedi ysbrydoli braidd cerddorion a nifer hefyd o'n diwygwyr cymdeithasol fel Wilberforce ac eraill. A hyn bydd ac lles un pobl cyffredin a pawb yn ein gwlad. Ond mae perygl. A mae perygl y dyddiau hyn un herwenwyr gyfaddawdu. Cyfaddawdu ein treftadaeth Cristnogol. Gwneud hynny yn yr eglwys, ac hynny hefyd yn y gyfundrefn yn gyffredinol ac yn y gymdeithas gyfoes. Pan fo gwerthoedd Prydeinig fel y gelwyr, gwerthoedd Prydeinig, pan nhw'n cael eu harddil gan y Llywodraeth, pan nhw'n cael eu dysgu yn ein hysgolion, mae'n amlwg bod yna gyfaddawdu. Cyfaddawdu ag ysbryd secular yr oes. Ac mae hyn yn amlwg. Ym mhob rhan o'n cymdeithas, o'r Llywodraeth i lawr a drwy'r ysgolion. A mae'r Llywodraeth yn ceisio ymdrin â problemau. Yr un pryd yn ceisio delio â problemau cymdeithasol, problemau mawr yn ein trefi ac yn ein dinasoedd. Ond y broblem gwirioneddol, y broblem sylfaenol yn y cymdeithas, yw ein bod ni wedi colli ein safonau. Da ni wedi colli ein safonau moesol, rydyn ni wedi colli ein gwerthoedd ysbrydol. Safonau a gwerthoedd yn deillio o'r Beibl.
ar ffydd Gristnogol. Yr unig ffordd yw hadfer. Yr unig ffordd yw gymdeithas gael ei dylanwadu. Fel yn y gorffennol, hefyd yn y presennol, i'r gymdeithas yn gyffredinol gael ei dylanwadu unwaith eto gan ddynion a merched sydd â safonau, sydd â gwerthoedd, sydd yn seiliedig ar air Duw, sydd yn seiliedig ar efengyl ein harglwydd Iesu Grist. Felly, daw Paul, at natur a hanfod yr efengyl. Ac pan mae'n gwneud hynny, mae'n siarad am ei perthynas â Duw. Mae'n mynnu bod e'n cyfiawnhad ger bron Duw, nid trwy ein newyddod i'r deddf am herffaith fel y mae, neu ein amroddiad i wahanol ddefodau crefyddol, ond yn hytrach trwy ffydd yn ein harglwydd Iesu Grist. A dyma fel mae'n dweud yn yr ail benod, yn yr unfed adnod ar 15. Mae'n dweud, gan wybod, meddai, gan wybod nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Christ. Hynny yw, y ffydd yng Nghrist, neu'r ffydd sydd yn perthyn i Iesu Grist. Gan wybod nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Iesu Grist, nina hefyd ag redasom yn Iesu Grist, fel ein cyfiawnhau'r trwy ffydd Crist, neu ffydd yng Nghrist, ac nid trwy weithredoedd y ddeddf. Ac yna mae'n cloi y peth. O blegyd ni chyfiawnhau'r un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Dim o gwbl. Mae'n mynnu ein bod ni bellach yn byw trwy ffydd, trwy gredu, trwy ymddiriedu yn ein harglwydd Iesu Grist. Ac mae'n tystiolaethu. A mae'n dweud yn yr 20fed adnod yn yr ail benod, mi a groeshoeliwyd gyda Crist. Aeth yr byw y dwyf. Eto nid mae fi, ond Crist sydd yn byw yno fi. Ar hyn yr ydwyf yr awron yn ei fyw yn y cnawd, o ddydd i ddydd fel petai, ei fyw yr ydwyf trwy ffydd mab Duw, ar hwn ymcarodd, ac ei rodes ei hunan drosodd. Mae Paul yn gweld yn glir i'r gael ac mae'n dweud wrth y Galatiad, mae fel hyn y mae Duw yn cyflawni ei gyfamod ac Abraham. Y cyfamod ac yr addewid i fendithio holl fe'n genhedloedd y ddaear. Cynnes fel mae'n dweud yn y drydydd benod ac adroddedd adnod ar 10 ymlaen, mae'n dweud Crist a'n llwy'r brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, gan ei wneud yn felltith drosom. Cynnes y mae yn ysgrifenedig, felltigedig yw pob un sydd yn chrog ar bren, fel dylai bendith Abraham ar y cenhedloedd, trwy Iesu Grist, fel y derbyniam a ddewid yr ysbryd. Drwy ffydd, addewid i Abraham. Y ddeddf oedd yn hathro, medda Paul. Y ddeddf. Deddf Duw, deddf Moses, deg orchymyn. Y ddeddf oedd yn hathro, un tywys i Grist. A dyma'r esboniad yn y 6 adnod ar 20 yn y 3 benod. Cynnes chwioll ydych blant. Blant i Dduw trwy ffydd yn Iesu Grist, cynnes cynnifer ohonoch, a fedyddiwyd yng Nghrist a wisgaswch Grist. Nid oes na iddew na groegwr, nid oes na chaeth na rhydd, nid oes na gwirion o benyw, cynnes chwioll, un ydych yng Nghrist Iesu. Ac os eid o Crist ydych, yn y had Abraham ydych, ac etifeddion yn ôl yr addewid. A felly mae Paul yn tynnu yn sylw at arwydd o cad bod yn fab ac yn etifedd
yn teilydw. A mae'n ymwybodol ar yr un pryd bod yr Iddewon, rhai ohonyn yn yr eglwysi, bod mae'n ymwybodol bod rhai yn cymryd yn ganiatol. Mae nhw oedd etifeddion y fendith a ddawyd i Abraham. Nhw oedd yr etifeddion. Ond mae Paul yn gwneud nifer o sylwadau. Sylwadau treiddgar, sylwadau perthnasol. Dyw'r etifedd pan yn blentyn, fel hyn mae dechrau'r 4 benod. Dyw'r etifedd pan yn blentyn, mae bron yn rhagor i llawer gwell nag un o'r gweision. Yr ei fod yn arglwydd fel petai. Ar y cwbl, eithir mae ef dan ofal ymgeleddwyr a llywodraethwyr hyd yr amser a osodwyd gan y tad. A felly hefyd, bu etifeddion yr addewid megis plant yr addewid i Abraham, megis plant yn gaeth o dan wyddorion ac elfennau crefyddol y byd. Iddewon dan Lywodraeth Moses. Hynna. Ond pan ddaeth, fel mae Paul yn dweud, pan ddaeth cyflawnder yr amser, danfonodd Duw ei fab. Dyna'r peth, danfonodd Duw ei fab, wedi wneithur o wraig, wedi wneithur dan y ddeddf, fel y prynau'r rhai oedd dan y ddeddf, fel y derbaniam am y bwrsiad. A dyma'r adnod rwyf am bwysleisio. Pan ddaeth cyflawnder yr amser, danfonodd Duw ei fab. Wedi wneithur o wraig, wedi wneithur dan y ddeddf, fel y prynau'r rhai oedd dan y ddeddf, fel y derbaniam mabwysiad. Yn Saesneg, adoption. Gyniadol y Saesneg, y mabwysiad ydy'r peth. Edrychwn yn fwy manwl, felly, ar yr hyn a ddywed yr apostol. Daeth Iesu Grist i'r byd ar adeg penodol. Amser penodol yn hanes y byd. Cyfreueni ym Bethlehem. Roedd Herod Fawr yn frenin ar Judea, Caesar Augustus yn llywodraethu dros yr ymerodraeth Rufeinig. Ac nifer o gwestiynau yn meddwl yr apostol yn y 4 benod, yn y 4 adnod, ein testyn. Nifer o gwestiynau am ddyfodiad mab y dyn ar lwyfan y byd. Cwestiynau am natur yr efengil. Cwestiynau am ein mabwysiad yn blant i Dduw a dod yn rhan o'i deulu. Mae'n gwestiynau sylfaenol, a mae'n gwestiynau pwysig ac ymarferol. 3 cwestiwn. Dyma'r cyntaf. Pa bryd a ddadfonodd Duw ei fab i'r byd? Ac ateb yr apostol, pan ddaeth cyflawnder ar amser. Danfonodd ef yn yr amser a benodwyd yng nghyngor 3 yn 1 yn rhagwyddoldeb. Y cyngor rhwng y tad a'r mab, ymhresoldeb ac atundeb yr ysbryd glân. Yr amser i'r genedl i ddewig dderbyn ei Meseia. Yr amser i oes y Meseia wario. Bendith Duw i ddod ar ddynolryw yr amser. A danfonwyd ef yn yr amser priodol, yn hanes y ddynoliaeth, yn hanes y byd a'i bobl. Roedd y grefydd i ddewig yn dirwyn i ben. Yr hen grefyddau paganaidd, crefydd Rhufain, crefydd Groeg ac yna colli ei hypel. A dyma'r amser y byddai'r ffydd Cristnogol yn cymryd gafael. Yn cymryd gafael ym Mhalesteina, yn Judea, Samaria.
ac yn ymestyn drwy'r ymerodraeth Rhufeinig, a drwy'r byd, ac i gyrra'r ddaear. Y ffydd Gristnogol, dyma'r amser, cyflawnder yr amser. A mae yna gwestiwn arall. Sut y danfonodd Duw ei fab i'r byd? Wel, ateb yr apostol ydyw hyn. Wedi wneithio'r o wraig, wedi wneithio'r dan y ddeddf, wedi wneithio'r o wraig. Ie, cafodd ei genhedlu drwy wyrth, trwy nerth yr ysbryd glân yng nghrwth y forwyn fair. Cymerodd ei natur dynol ni, ond heb bechod o gwbl. Unodd â ni yn ein cyflwr dynol, unodd â ni yn ein gwahanol ac amrywiol brofiadau mewn bywyd. Wnaeth'r o wraig, ond hefyd wnaeth'r dan y ddeddf. Dan y ddeddf. Roedd yn atebol i gadw'r ddeddf. Dedd Moses, y degwr chymyn, a cadw'r ddeddf yn y gyflawnder yn ei ysbryd y ddeddf. A fe gadwodd gofynion y ddeddf, cadwodd y gofynion trwy gydol ei oes, ac yno yng ngwlad yr Iddewon. Ie, sut y danfonodd Duw ei fab, wedi wneithio'r o wraig, ei wneithio'r dan y ddeddf. A trydydd cwestiwn, paham? Paham? Dyma'r cwestiynau, pa bryd? A sut? Ac yn o'r paham. Dyma'r cwestiwn pwysig. Paham? Paham y danfonodd Duw ei fab i'r byd, a dyma'r ateb. Fel y prynau'r rhai o'r dan y ddeddf, fel y derbyniam y mabwysiad. Fel y prynau'r rhai o'r dan y ddeddf, roedd yr Iddewon yn arbennig dan ddeddf Moses. A mae'r ddeddf moesol yn ysgrifenedig ar gydwybod a chalon bob dyn. Y degwr chymyn. Roedd pawb ohonom yn gaeth i'r natur. Roedd bob ohonom a chalon pecaderus. A mae'r deddf yn dangos hynna. Ond fe dalwyd yr arglwydd Iesu. Y brydwerth yn rhyddhau. Yn rhyddhau o afael pechod. Wnaeth yn drwy rinwydd ei aberth iawnol ar y groes, cymryd ein lle, cymryd y gosb ac yn boddhau yr hyn oedd yn ofynol ac yn ei aberth iawnol yna ar gros Calfaria. Ie, fel y prynau'r rhai, prynudigaeth, prynu'r rhai o dan y ddeddf. A pa? Fel y derbyniam y mabwysiad. A dyma'r peth pwysig, fel y cael yn derbyn yn feibio yn y merched yr arglwydd holl y lleog. A perthyn i deulu Duw, teulu'r ffydd, fel y byddem adnabod Duw fel ein tad nefol. Creuwr, cynhaliwr y byd, ein tad nefol, a derbyn o'i gyflawnder, derbyn o'i ofal, derbyn o'i gariad. Ie, y mabwysiad. A dysgwn yn eiriau ar apostol i fab ydyn yn prynu yn cymodi ar tad i fod yn rhan o'i deulu fel meibio yn y merched a mwynhau holl breintiau, y breintiau teuluol yn mabwysiad, breintiau, wel, breintiau mawr, breintiau gogoneddus. Mae'n mynd ymlaen, mae'n dweud, wel, oherwydd eich bod chi yn feibion, yr anfonwr Duw, ysbryd ei fab, eich calonau chwi, yn llefain aba dad, can ddod at Duw ein tad, mewn gweddi, gyda ysbryd ei fab yn ein calonau, ysbryd y mabwysiad, a gweddio yn unan fel y petai plentyn
yn siarad i'w dad, I dad naturiol. Ac mae Paul yn dweud, felly ni dweud mwy yn was, ond yn fab. Ac os mab, etifedd hefyd I ddiw trwy Grist. Felly mae hyn yr un lles ysbrydol ni. Yn lles ysbrydol ond yn bywyd presennol. Ac hefyd yn bendith ysbrydol yn y byd a daw. Does dim byd gwell I ni. Mae Paul yn llythyr at yr Hyfeiniad yn hymelaethu ar y gwirionedd a gawn ni yma yn ein testyn. Mae'n cyfeirio at ein breintiau. Y breintiau sydd gennym fel credinwyr. A mae'n dweud yn yr wythfed bennod yn y bedwaredd adnod ar 10 ymlaen. Y sawl a arweinir gan ysbryd Duw yn ei bywyd, yn ei dydd benodiol. Y sawl a arweinir gan ysbryd Duw, y rhai hyn sydd blant I ddiw. Dyma un o'n nodweddion y rhai sydd o delu'r ffydd, bod yr ysbryd ganddynt, ysbryd Duw ac yn dylanwadu ar ei bywyd. Sef bod ni'n cael ein tywys, meddai'r apostol, ar ei lwybr bywyd. Rydyn ni'n cael ei tywys gan yr ysbryd glân yn ôl y gwirionedd fel y mae yn Christ. Mae'n dweud wedyn yn ysgrifennu at yr Hyfeiniad, ni dderbyniaswch ysbryd caethiwyd, drachefn I beri ofn, ofn barn diw fel, ond eithir derbyniaswch ysbryd mabwysiad. Mae gennym ryddid. Mae gennym ryddid I dod yn hyderus ger bron y tad, dod mewn gweddi a dod I fwynhau cymundeb ysbrydol gyda Duw yng Nghrist. A mae'r ysbryd yn cyd-ystiolaethu yn hysbryd ni, meddai Paul, yn yr un lle. Mae'n cyd-ystiolaethu yn hysbryd ni, yn bod ni yn blant I Dduw. Ac yn sicrwydd felly. Gewch chi a finnau sicrwydd. A mae'n perthynas â Duw yn mabwysiad I deulu yr arglwydd. Mae Paul yn dweud, os yn blant, etifeddion hefyd, sef etifeddion I Dduw, a chyd etifeddion a Christ. A mae'n sôn yn ddifrifol, ond yn galonogol hefyd, pan mae'n dweud, os ydym yn cydioddef gyda gef, fel yn cyd ogoneddir hefyd, ac os yn dioddef yn y presennol, wel mae yna ogoniant iddo fod. A mae llawer yn dioddef yn y presennol. A beth llawer yn y gogoniant hefyd. Rwyf am gymwyso y gwirionedd sydd yma yn eiriau'r apostol. Mae'n amlwg bod angen I ni ddeall cefyd I werthfawrogi rhyn mae'r arglwydd Iesu wedi ei wneud. Rhyn mae o wedi ei wneud i'n prynu ac i'n mabwysiadu yn helu Duw. A nifer y bwyntiau. Yn gyda rydym yn gyfarwydd ar broses o fabwysiadu. Beth sy'n digwydd pan mae plentyn yn cael ei fabwysiadu? Wel, mae cwpl heb blant yn penderfynu am geisio mabwysiadu plentyn. Dyna lle mae'n dechrau. Mae nhw eisiau plentyn. Does dim plentyn, dim bachgen, dim merch. Ac wedyn maen nhw'n meddwl am y mater o fabwysiad. Maen nhw'n mynd drwy'r drefn, drwy'r broses, a maen nhw'n llwyddo yn eu cais. Ac felly maen nhw'n cael rhyw bachgen bach, neu eneth fach, a mae'r bachgen, yr ferch,
maen nhw'n blant iddyn nhw. Mae'r plentyn iddyn yn cymeryd enw'r rhieni, mae hefyd yn rhannu. Yn rhannu ym mhob braint, yn rhannu ym mhob bendith, y byddai unrhyw blentyn naturiol yn ei gael yn y teulu, a gan y rhieni. A mae'r plentyn mabwysiedig yn rhannu. Rhannu mewn unrhyw etifeddiaeth hefyd, yn y dyfodol. Ac mae popeth sydd gan y teulu, ac yn fwy na dim, mae ganddynt y cariad a'r gofal. Cariad a gofal yr rhieni. Dyna beth ni'n feddwl amdano pan ni'n clywed am y gair yma, a'r syniad yma, a'r broses yma o fabwysiadu. Ac yn ail, fe'n ganed ni i'r byd. Fe'n ganed ni, y chi a fi, yn blant amddifad. Mae pobl yn sôn am, chi'n gwybod, y brodoliaeth y dynol a hynna i gyd, ond plant amddifad oedden ni, o safbwynt ysbrydol, o safbwynt ein perthynas a Duw. Plant amddifad. Cyswm ein dieithrio, yn pellhau o ddiwedd Dduw oherwydd ein pechod. Dyna'r rheswm, ein pechod, o'r dechrau. Ein pechod, ac nid oedd yn rhan o deulu Dduw. Ond yn y dregaredd, yn rhegaredd Dduw, yn fonodd ei fab ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Yn fonodd ei fab i'n ceisio ni, i'n hachub, i hachub ein eidiau, a gwneud hynny trwy y farwolaeth ar y groes. I'n mabwysiadu i'n anheulu Duw. Y gorau holl deuluoedd. Does dim cwmni gwell na cwmni y gwaredigion. Does dim cymdeithas gwell na cymdeithas y saint. Rydyn ni'n blant i Dduw, rydyn ni'n perthyn i deulu Duw. Does dim byd gwell yn y byd. Fe'n ganed ni yn amddifad, ond os ydyn ni'n Gristnogion, rydyn ni'n perthyn i'r teulu, y teulu Duw, a does dim byd gwell. Gyda hefyd yn drydydd, rydym yn awr yn rhannu'n holl freintiau, a holl fendithion, a roddwyd i ni gan y tad yng Nghrist. Mae wedi rhoi statws cyfreithiol i ni. Rydym yn feibion a merched, a Duw, yr unig wir Dduw. Mae gennym berthynas personol ag efo Iesu Grist a trwy'r Ysbryd Glân. Rydym yn tueddu i feddwl, rydym ni yn tueddu i feddwl bod Duw mor fawr a Duw mor brosir. Na does gyda lawer o amser i edrych arno ni, neu i feddwl amdano ni, ond mae hynna'n gwbl anghywir. Gwbl anghywir. Mae'r Ysbryd Glân yn galluogi i ddod mewn gweddi a mawl, a cherdded gyda Duw yn goleni ei air, a Duw yn dynesu atom, a drwy'r Ysbryd Glân yn dod ar gwirionedd ac a'i bresenoldeb. Yn agos ato ni, mae Duw yn agos. Fel y mae tad a mam a plant yn agos i'w gilydd mewn teulu. Ac wedyn yn bedwaredd bellach mae gennym dad nefol. Mae gennym dad yn y nef sy'n ein caru. Ac yn caru ni yn fwy nag ydym ni yn caru yn hunain. Pidwch byth a meddwl nad ydyw Duw yn eich caru. Ymddiriedwch ynddo. Ceisiwch y garu efo nôl a'ch holl galon, holl enaid, a'ch ysbryd. Cofiwch bob amser eich bod yn perthyn i'w deulu, bod eich lles personol, bod eich lles ysbrydol bob amser wrth ei galon, ac ar ei galon. Ac yna yn bymed, mae Beibion a merched Duw, mae gennym lawer i edrych ymlaen ato. Yn edrych ymlaen at y gogoniant,
Y gogoniant sydd iddo fod, mae gennym yr addewid o tifedd, y tifedd dragwyddol, gyda'r amser, y cawn yr atifedd, fe gawn yr atifedd yn ei gyflawnder, yn ei chafanrwydd, yn ei ogoniant, a dyna'r peth y ddylem ni, fwy na dim edrych ymlaen ato yn y dyfodol. Nid y byd hwn ydy'n cartre ni. Nid hwn yw'r cantref sydd gen y tad ar ein cyfer. Yr hyn sydd gennym nawr, neu rwan os ydych chi o'r gogledd, yr hyn sydd gennym yw ond cyfran, neu ran o'r etifeddiaeth. Ac yn y dyfodol, mae yna amser yn dod pan rydyn ni'n derbyn yr holl etifedd. A dyna bendith. Y bendith sydd yn perthyn yn unig i'r rhai a fwy mabwysiadwyd ac sydd yn perthyn ei deulu Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Darllenas rhywbeth trawiadol beth amser yn ôl am droedigaeth y gwedyn tystiolaeth bechgyn ifanc. A mae'n sôn am ei brofiad yn un o griw o bechgyn yn y gymdeithas a'r diwylliant presennol yn ei trefi ac yn ein dinasoedd a'r hyn sydd yn digwydd pan mae grŵp o fechgyn yn dod at ei gilydd ac yn treulio amser a'i gilydd llawer ohonynt. A dyma ei dystiolaeth. Mae'n dweud cyn dod yn Gristion, roeddwn i'n berson unig ac ansicr iawn. Fe wnes I hongian o gwmpas gyda dynion oedd yn gyfalu amdanyn nhw eu hunain yn unig. Wnaethon ni I gyd roi ffront mawr. Dych chi'n deall ffront mawr. Sef yr hyn roedd rhai pobl yn ei alw'n fechgyn caled. Nid oedd unrhyw gariad go iawn rhwngom. Roeddwn ni eisiau cyfallgarwch oherwydd doeddwn ni ddim eisiau cael y teimlad gwag hwnnw rydych chi'n ei gael o fod ar eich pen eich hun. Ni allwn fod yn fi fy hun mewn gwirionedd. Roedd yn rhaid I mi fod yn rhywun arall, yn un o'r grŵp y gang. A felly mi wnes I ymddwyn, a gwneud fel y gwnaethon nhw. Yn sicr, nid oeddwn yn unigolyn. Roeddwn ni'n ddilynwr. Doeddwn ni ddim yn rhy hapus y ffordd roedd fy mywyd yn mynd. Roedd gwagle yn fy mywyd, ac roeddwn yn gobeithio bod yna rhyw ffordd a gallwn ei lenwi. Ac yn yma'n dweud. Mae'n dweud sut dath o ar draws a cyfarfu un o'i gyfeillion. A rhywun a ddywedodd wrtho am yr arglwydd Iesu Grist. Yr hyn y mae'r arglwydd yn ei berson ac yn ei waith ac fel y iachawdwr. Mae'n sôn am Iesu Grist. A sut y mae rhywun yn dod yn Gristion? A dyma'r tystiolaeth yn cario ymlaen. Wel, mae'n dweud, wel. Mi wnes I feddwl, hi'n drosodd am ychydig, ac yna eistedais I lawr wrth y tân. Plygais fy mhen, a gyfynais I Grist ddod I mewn, ac arwain fy mywyd. Mwyn helpu I lenwi'r gwagle. Y gwag hwnnw oedd yn fy mywyd. A beth ers y diwrnod hwnnw? Rwy wedi cael fy ngeni o'r newydd. Rydw I fel babi newydd. Cysinais fy mam. Cysinais fy mam nad oedd yn wedi ei chysanu mewn 5 mlynedd, meddai. Byddai byth ar fy mhen fy hun eto. Rydw I wedi cael cymrodoriaeth a chymdeithas a Cristnogion eraill ac wedi dysgu peth
yw gwir ystyr gariad i mi. Cariad yn hylu Duw, gyda Duw a'i blant. Dyna lle mae'r cariad. Wel, def at ddiwedd glo. Does dim digwyddiad. A does dim digwyddiad mwy arwyddocaol yn holl hanes y ddynoliaeth, yn holl hanes y byd, nag ymgnawdoliad dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist mab Duw. Daeth i'r byd ei achub pechaduriad. Gwnaeth hynny drwy ei farwolaeth iawnol ar y groes. Gwnaeth hynny i'r pwrpas arbennig i'n gwneud yn feibion ac etifeddion Duw. A hynny drwy mabwysiad a gras. Rydych chi a finne, rydym ni yn Gristnogion, rydym yn gyfiawn ger bron Duw. Rydym yn gyfiawn drwy ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ac y mae hefyd gennym yr ysbryd am mabwysiad, ysbryd Duw, ysbryd am mabwysiad. Felly rydym ni'n nabod Duw fel ein tad nefol. Nid yn unig fel Duw y creawdwr a'n cynhaliwr, ond ein tad nefol. Ac felly rydym ni'n dod ato a clod, a mawl, a diolchgarwch am bopeth. Mae fab wedi gyflawni ar y groes Calfaria. Popeth am wnaeth i'n sicrhau ein prynedigeth o bechod, a marwolaeth. Hyn am wnaeth mwyn yn hechodwriaeth tragweddol. Felly rydym ni'n gorfoleddu. Rwy'n tybed os ydych chi'n gorfoleddu. Wel, rydym ni yn gorfoleddu yn yr hechodwriaeth fawr, yn y fraint amrhwysiadwy o gael perthyn i deulu Duw. Gallech chi berthyn i deulu naturiol a teulu arall, ond does dim teulu fel teulu Duw. Fel yn tad nefol mae'n caru ni llawer mwy ac a gallen ni byth ei ddefalu neu sylweddoli. A gall ddim byd o gwbl ein gwahanu, medda'r apostol yn yr wythfed benod o'r Hyfiniad, gall dim byd ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw sydd yn ein harglwydd, yng Nghrist ein harglwydd. Felly os ydych chi'n amau, os ydych chi am unrhyw rheswm o gwbl, os ydych chi'n amau cariad Duw tuag atoch chi fel person, beth bynnag yslyfalla chi, edrychwch tuag at groes y gwaredwr, a cofiwch eiriau yr apostol, a geiriau ar ddechrau yr epistol at y Galatiaid, lle mae'n sôn am yr arglwydd Iesu, a roddes ei hunan meddai, a roddes ei hunan dros ein pechodau. Fel ein gweredau ni oddi wrth y byd drwg presennol, a hynny yn ôl ewyllus Duw yn tad ni. Ac yna mae'n dweud, i'r hwn y bod o gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Ac i ddiweddu yn gwasanaeth, rydym ni'n canu yr emyn 200 a 20. 240 o gariad yn feidrol ei faint.
yr ydi ros yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fydd o gyda ni oll yn awr ag hyd byth. Amen.